Ауаажәларратә транспорт аҟны аҭыԥ змаз аӷьычрақәа ҩба аадырԥшит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Ԥсоунтәи Гагратәи автовокзал ахырхарҭа ала ицоз амаршрут такси иҭатәаз ацәгьоуцәа ирӷьычит аиакәым иақәшәаз лыԥараҭра документқәа шҭаз. Иара убри амаршрут такси аҟны даҽаӡәы илцәырӷьычын аноутбук. Ашьаусԥшаара аусбарҭа аусзуҩцәа иаарласны ирыдыркылаз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны ихаҭара шьақәыргыланы даанкылан 1989 шықәса рзы ииз Зарақәа Регино Роман-иԥа. Иӷьычыз аԥараҭра амилициа аусзуҩцәа амашьына ргыларҭа аҵакыраҿы иҟоу адгьыл аҵатәи амҩахысырҭаҟны ирыԥшааит. Аиакәым иақәшәаз лмазара ахәҭак адокументқәеи абанк хсаалагақәеи лзыргьежьуп. Иаанкылаз хаҭала иеимдараан идбалан аноутбук. Рашәарамза 3 рзы атәылауаҩ Зарақәа ииуз ацәгьарақәа рзы ахара идҵан, аусларгара мҩаԥысуанаҵы иара хьырхәрас аҩнытә рбаандаҩра иҭоуп. Аиакәым иақәшәаз Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ахьӡала аҭшьаратә шәҟәы рҩит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәа рыхьӡала, иаарласны аоперативла рмазара архынҳәра ахьрылшаз инамаданы.